Thank you, Joshua. Go tell it on the mountain. Երգը այն էր, որ կը նուագէր, գիտէի, որ ետեւը մէկը կը նուագէ, չէի տեսներ անտեղէն, բայց գեղեցիկ կու գար երաժշտութիւնը եւ պատգամը ան էր, մանուկներէ բերնէն ալ կը լսենք, գացէք աւետարանին մասին պատմեցէք, that Jesus Christ is Lord։ Տէրը, Յիսուս Տէր է եւ իր մասին պատմեցէք ամէնուն։ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ այդ պատգամը ունինք, մենք ստացեր ենք, մենք ալ ուրիշներուն պիտի տանք։ Փառք կու տանք, որ այսօր բոլորս, անոնք որ հոս ենք գոնէ, ժամացոյցները դարձուցինք առջեւ։ Կարելի մի քանիներ պատգամին վերջաւորութեան կը հասնին, Տէրոջը օրհնութիւնը անոնց ալ վրայ ըլլայ։ 371-րդ երգը երգեցինք։ Կը սիրեմ երգերուն մասին որ կ'երգենք, խորհինք, խօսինք, օրհնութիւն առնենք նոյն ատեն ալ։ Գրեթէ պատգամի կամ մեր պաշտամունքի առաջին կէսը երգեցողութեան կու տանք։ Եթէ կարեւոր չըլլայ, պէտք չունինք ընելու։ Ինչո՞ւ կ'ըսեմ, քաջալերելու համար, որ պաշտամունքը երբ կը սկսինք միասին ժամը 9:30-ին, այս պարագային տարբեր տեղեր 11-ին պաշտամունք կ'ունենանք, 10:30-ին կ'ունենանք, ուրիշ տեղեր կէսօրին ժամը 1-ին, մերը 9:30 է։ Սկիզբէն երգեցողութեան մէկ մաս կազմելով, դուն եւ ես պաշտամունքի մէկ մասը կ'ըլլանք։ Գիտեմ թէ երբեմն կը խորհինք, պատգամին գոնէ հասնիմ, կը բաւէ։ Չի բաւեր։ Պաշտամունքի մէկ մասը սկիզբէն միասին Տէրոջը ձայնը լսելու մեր երգեցողութեան մէջ ատիկա ընել է։ Այս առաւօտ օրհնեալ ինչ քաղցր է իմ հոգւոյս, Տէրոջը կ'երգենք։ Տէրոջմէ առաջին նախադասութեան մէջէն օրհնութիւն կ'առնենք արդէն։ Կու տայ ճառագայթներ զուարթութիւն սուրբ յոյժ։ Գործ աշխարհի ըսինք, զուարճութիւն աշխարհի ըսինք, թող չաւրեն իմ հանգիստս սիրուն քեզի հետ, Տէր։ Այդպէս սկսանք այս առաւօտուն մեր պաշտամունքը։ Եւ գալով, երգելով, երգերը լսելով, մենք ալ միանալով այդ երգեցողութեան, այս երգերն ալ պիտի սորվինք։ Ուրեմն, յաջորդը ըսինք, արքայն կենաց իջեալ, արքան որ կ'իջնայ, բաշխէ շնորհքդ երկնային։ Այդ ատեն ճիշդ մինչ երգեցինք, Տէրոջը օրհնութիւնը ստանալու պատրաստուեցանք։ Զայն պաշտելով ազգեր թող հաւատան ու փրկուին, թող ընդունին մեղաւորներ քու սուրբ խօսքդ, շնորհքդ, Տէր, ընդունինք, Տէրոջը ներկայացուցինք մեր երգեցողութիւնը։ Ետքը շարունակեցինք երրորդ համարը։ Ամէն մէկ նախադասութիւն որ գրուած է, ճիշդ ինչպէս որ Աստուծոյ խօսքէն, Աստուածաշունչէն կը կարդանք, այս երգերն ալ Տէրոջը զաւակները գրած են, Սուրբ Հոգիէն առած, ներշնչուած, եւ մեզի օրհնութիւն կ'ըլլան։ Մենք ալ ատոր համար կ'երգենք. Սուրբ Աղաւնիդ բարձրեալ, Սուրբ Հոգի Աստուած, վերէն իջիր։ Թող մեզ այսօր օրհնէ, մեզ օրհնէ։ Արդէն այդ առաջին երգէն Տէրոջը օրհնութիւնը ստացանք։ Մենք որ հոս էինք, երգեցինք միասին, օրհնութիւնը լսեցինք, Սուրբ Աղաւնի բարձրեալ, Սուրբ Հոգի, մեզ օրհնէ։ Սրբէ մեր սրտերն, բնակէ անոնց մէջ, մեր սրտերուն մէջ բնակէ, որ մեր հոգին կեանք գտնելով Տէրոջը փառք տայ ցնծալով։ Ասի տակաւին առաջին երգն էր, որ միասին սկսանք։ Երկրորդը անկէ աւելի գեղեցիկ էր։ Երրորդը աւելի գեղեցիկ։ Անոր մէջ համար մը կարդացուեցաւ այս առտու նաեւ։ Տէրը կ'ըսէ. «Ձեր մէջ նոր գործ մը կ'ընեմ։ Պիտի աշխատիմ ձեր մէջ։ Հիները անցան, նոր եղան, նոր գործ մը պիտի ընեմ ձեր մէջ»։ Ատի կարդացինք միասին եւ ետքն ալ վերջին տեղ, ամէն տեղ կ'երթամ ես Տէր Յիսուսի հետ։ Տէրը իմ հետս է, այդպէս երգելով անցանք փոխադարձ ընթերցման։ Փոխադարձ ընթերցումը Եթէ միասին կարդացինք, մինչ Աւօ եղբայրը կ'առաջնորդէր, եթէ այդ համարները իրապէս հասկնալով կարդացինք միասին բեմէն եւ ժողովուրդը, արդէն ինքնին պատգամ մըն էր։ Պատգամ մը առած Աստուծոյ խօսքէն կրնայինք երթալ, նաեւ շարունակեցինք։ Եկած ենք Աստուծոյ մեր նուէրները տալու, մեր ընծաները մատուցանելու, Տէրոջը տունը գալով, we have brought our offering to the Lord. Տէրոջը մեր ընծաները տալու համար եկած ենք Աստուծոյ տունը եւ ատի ըրինք պաշտամունքի մէկ մաս մը։ Որչափ կարեւոր է այդ ալ։ Միայն առնելով չէ Տէրոջը օրհնութիւնը, հապա մենք ալ մեր մասը, ինչ որ Տէրոջը կը պատկանի տալու, աղօթքով անցանք յաջորդ մասը։ Եւ այս առտու ալ պատգամը Աստուծոյ, Տէրոջմէ տրուած իր ձայնը լսելով պատգամին պիտի անցնինք։ Արդէն պաշտամունքը ըրած ենք, հիմա ալ Տէրոջը ձայնը լսելու ատենը եկած է։ Ուրեմն, եղբայրներ, քոյրեր, գիտնանք ինչ է Տէրը պաշտելը։ Միասնաբար, երբ որ կը հաւաքուինք միասին, առաջին վայրկեանէն սկսեալ Տէրոջը ներկայութիւնը հոս է մեզ օրհնելու, այնտեղէն քաջալերուած, օրհնուած պաշտամունքի այդ մասը մինչեւ հոս կը բերենք։ Հիմա կու գանք Աստուծոյ խօսքին մատակարարութեան։ Այսօրուայ ընթերցումը, Տէրոջը խօսքը մեզի կու գայ Ելից գիրքէն։ Ծննդոց, Ելից, երկրորդ գիրքը Աստուածաշունչին։ Հին Կտակարանի մէջէն երկրորդ գիրքը։ 39 գիրքեր հինին մէջն են, 27 գիրքեր Նոր Կտակարանին մէջ, միասին կը կազմեն 66 գիրքեր, բայց մէկ Աստուածաշունչ, Տէրոջմէ տրուած։ Դարեր առաջ Եսայի մարգարէն 66 գիրքեր, ան ալ գլուխներ ունի, 45-րդ գլխուն 15-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Ով Աստուած, դուն քեզ ծածկող Աստուած մըն ես, ով Իսրայէլի փրկիչ Աստուածը, դուն քեզ ծածկող, քեզ չենք տեսներ»։ Եւ ատոր համեմատ դարերու ընթացքին շատեր ալ եզրափակած են, որ Աստուած չկայ։ Ո՞ւր էիր, Աստուած։ Ով Աստուած, քանի քեզ չեմ տեսներ, ո՞ւր ես դուն։ Եսայի մարգարէն այդպէս կը հռչակէ։ Կը ծածկես դուն ինքզինքդ։ Բայց Աստուածաշունչէն մենք ալ կը լսենք եւ կը կարդանք, Սաղմոսերգուի մէջ երկու անգամներ ըսուած է, որ անզգամը միայն, the fool says in his own heart, "There is no God." Անզգամը միայն կ'ըսէ, թէ Աստուած չկայ։ Ուրեմն, ո՞ւր էիր, Աստուած, ո՞ւր ես, Աստուած, կը ծածկես ինքզինքդ, ով Աստուած, դուն քեզ ծածկող Աստուած մըն ես, բայց մենք ալ գիտենք, որ Աստուած կայ, գոյութիւն ունի, կը հաւատանք անոր, բայց ծածկուած է, կարծես ինքզինքը կը ծածկէ, չենք տեսներ իր ձեռքին գործերը, լռելեան կը տեսնենք, ստեղծագործութիւնը մեր առջեւն է, գիտենք Աստուած կայ, բայց շատ անգամներ իր գործելակերպը չենք հասկնար։ Երկրորդ Թագաւորացի մէջ սկիզբէն արդէն կ'ըսէ. «Երկինքի ամպերը իր բոլորտիքը վարագոյրով կը քաշէ»։ Կարծես թէ ինքզինքը կը ծածկէ Աստուած։ Յոբի մէջ. «Ահա անիկա քովէս կ'անցնի ու ես չեմ տեսներ»։ Աստուած չեմ տեսներ։ Այդ հարցումը մեր միտքի մէջ շատ անգամներ կու գայ. «Ով Աստուած, ո՞ւր ես։ Ո՞ւր ես։ Կեանքիս մէջ, պարագաներուս մէջ, դժուարութիւններուս մէջ, այս ճամբայէն որ կ'անցնիմ, ով Աստուած, ո՞ւր ես»։ Յոբ նաեւ կ'ըսէ. «Քովէս կ'անցնի, չեմ տեսներ, առաջ կ'անցնի ու չեմ իմանար»։ Սաղմոսերգուն. «Ով Տէր, ինչո՞ւ հեռու կը կենաս, նեղութեան ժամանակները անտես կ'ըլլաս»։ Այսպէս կը զգանք, երբեմն, Աստուած ո՞ւր է այս պարագային մէջ, խարխափելով զինք գտնել չենք գտներ, թէպէտեւ մեր ամէն մէկէն ալ հեռու չէ Գործք Առաքելոցի պատգամներէն մէկը։ Աստուած ո՞ւր է։ Աստուծոյ ներկայութիւնը ո՞ւր է։ Իրապէս Աստուած կ'ուզէ ինքզինքը պահել, առտուները կանուխ զինք փնտռողը պիտի գտնեն զինքը, կ'ըսէ։ Աստուած կայ, ներկայ է, գոյութիւն ունի, բայց դուն կը տեսնե՞ս զինքը, կը լսե՞ս իրեն, քու հաւատքի ականջներովդ, հաւատքի աչքերովդ կը տեսնե՞ս, կը լսե՞ս զինքը։ Ելից գրքին առաջին երկու գլուխներուն մէջ պատմութիւն մը կայ, որ շատ լսած ենք, movie-ներ լսած ենք, տեսած ենք ատոնց մասին, բայց այսօրուայ պատգամը այնտեղէն կու գայ։ Փարաւոնի ճնշումը Իսրայէլի ժողովուրդին վրայ։ Այդ պատմութեան chapter-ը, գլուխը այսօր պիտի տեսնենք, Աստուած ո՞ւր է։ Մինչ փարաւոնը ժողովուրդին վրայ իր ճնշումը կը բանեցնէր, մինչ փարաւոնը տղայ մանուկները որոշում անցուցած կը ջարդէր, ո՞ւր էիր, Աստուած։ Մենք հարիւրամեակի յիշատակութեան կը մօտենանք հայկական ջարդին։ Ապրիլ 15-ը, 2015-ը մեծ օր պիտի ըլլայ, եղած է։ Մենք ալ այդ հարցումը հարցուցած ենք. ո՞ւր էիր, Աստուած։ Աստուած այս պատմութեան մէջ ալ կը տեսնենք Իսրայէլի ժողովուրդի մէջ հին ատեն ինչպէս վարուեցաւ։ Ոչ թէ պահուըտած, հապա Աստուած հոն էր, միայն լուռ կերպով իր գործը կը գործէր։ Մինչ Ծննդոց գիրքը կը վերջանայ, վերջին գլուխը Ծննդոցի կը կարդանք, Յակոբի սերունդը, Իսրայէլի ժողովուրդ չենք ուզեր ըսել, քանի 70 քանի հոգիներ էին միայն, բայց հոն գացած էին Քանանու երկրէն եւ մեծ յաջողութիւնով Եգիպտոսի մէջ բարի գալուստ ընդունելով, Եգիպտոսի լաւ հողերէն տեղ տուն առնելով հողեր կ'ապրէին վերջին գլուխին մէջ Ծննդոց։ Հիմա կու գանք Ելիցը։ Առաջին գլուխներուն մէջ տարբերութիւն եղած, ժողովուրդը շատցած, յաջողութիւն գտած, թիւով եւ հարստութիւնով աւելցած 400 տարիներ անցած են։ Կրնայ ըլլալ մէկ թուղթին եւ միւսին միջեւ, այո, Հին Կտակարան եւ Նոր Կտակարանի մէջ ալ հոն 400 տարիներ Աստուած լուռ էր, կը գործէ, բայց լուռ է։ Կը գործէ, կայ, կեանքիդ մէջ ալ կայ Աստուած, եթէ իր զաւակն ես դուն, բայց երբեմն այս ձեւով կը գործէ, լռելեան կերպով կը գործէ։ Տարբերութիւնը այդ երկու գլուխներուն մէջ, Ծննդոցի վերջին եւ Ելեցի մէջ, մեծ է։ Ժողովուրդները շատցած, հարստութիւն, յաջողութիւն գտած, 400 տարիներ անցած, եւ հոն Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, փարաւոն մը ելաւ, թագաւոր նոյն ատեն կը կոչէ, փարաւոն նոյնն է այս պարագային, փարաւոն մը ելաւ, որ Յովսէփը չէր ճանչնար։ Ո՞վ է Յովսէփ։ Հարիւրաւոր տարիներ առաջ ապրած էր Յովսէփը, եւ այս փարաւոնը պարտադրութիւն չէր զգար, որ ինչ խոստումներ, որ Յովսէփի տրուած էր 400 տարիներ, մեծ մարդ եղած, Յովսէփը փարաւոնի երկրորդը եղած, Եգիպտոսի մէջ մեծ յաջողութիւններ, իր ընտանիքը սիրուած, մինչեւ հոս այս փարաւոնը չէր ալ յիշեր զինքը, չէր ալ ճանչնար զինքը եւ չուզեց նոյն օրհնութիւնները անոնց վրայ ալ տալ։ Եւ նոյնիսկ չի բաւեր այդպէս, հրեայ ժողովուրդը վտանգաւոր սեպեց, իբր սպառնալիք էր իր ազգին, եւ ըսաւ իր մեծերուն. «Այս ժողովուրդը հոս որ է, շատցած են, ամէն ձեւով յաջողութիւն գտած են, ասոնք մեզի վտանգաւոր ժողովուրդ կրնան ըլլալ»։ Որեւէ բան մը այդպէս Հրեաները չէին ըրած, Իսրայէլի ժողովուրդը այդպէս վտանգաւոր ձեւ ցուցնելու, միայն իրենց ըրածը շատցած էին, թիւով շատցած էին, յաջողութիւնով կ'աշխատին, կը շահին, ատով շատցած էին, բայց որեւէ վնաս մը հասցնելու պատճառ չկար։ Բայց փարաւոնը ըսաւ. «Ասոնք, եթէ օր մը թշնամի մը մեր վրան յարձակի, անոնց հետ կրնան ելլել, մեզի վնաս հասցնել, հոս ձգելով երթալ մեր գործաւորները կը ձգեն կ'երթան, իրենց գործաւորներն ալ էին, ատի մեզի վնաս է»։ Աստուած իրենց հետն էր, յաջողութիւն տուած էր, նոյնիսկ այդ օտար երկրի մէջ իրենց մեծնալու, աճելու, օրհնութիւններ վայելելու վիճակի մէջ դրած էր Աստուած զիրենք, բայց թշնամին իր որոշումները անցնելով ըսաւ. «Ասոնց աճիլը պէտք է դադրեցնենք»։ Պատմութիւնը կ'ըսէ, Տէրոջը խօսքը Ելիցէն մինչ կը կարդանք, կանչեց փարաւոնը մանկաբարձերը, midwives, հրեայ, եբրայեցի մանկաբարձերը։ Անունները կու տայ Սեփրա եւ Փուա, չեմ գիտեր եթէ այն ատեն միայն երկու հատ կային ատչափ հազարաւորներու մէջ, ուրիշներ, կ'երեւի ասոնք իրենց մեծերն էին։ Եւ ըսաւ անոնց. «Եթէ տղայ մանուկներ ծնին, մեռցուցէք։ Եթէ աղջիկ ծնին, թող ապրին»։ Հետաքրքրական որոշում է։ Աստուած իրենց հետ էր, յաջողութիւնը կու տար։ Այս ծրագիրը, այո, փարաւոն ծրագրեց, բայց կ'ըսէ նորէն Աստուծոյ խօսքը, մանկաբարձները Աստուծմէ վախնալով։ Աստուծոյ տակաւին վախը մէջերնին կար։ Ժողովուրդը հոն օտարութեան մէջ ապրած էին, բայց տակաւին Աստուծոյ կը հետեւէին։ Աստուծոյ օրհնութիւնը, եթէ Աստուծոյ մատը մեր կեանքերուն մէջ պիտի տեսնենք, թէպէտ լռելեան ըլլայ, լուռ կերպով ըլլայ, չտեսնենք իր ձեռքը մեր աչքերովը, բայց կը գործէ Աստուած, եթէ իրեն պատահին, իրեն ձեռքերու մէջ մնանք, իրենց մեր գործերը Տէրոջը հետեւելու մէջ ըլլայ։ 400 տարիներ անցած էր, բայց իրենք պէտք է որ եգիպտացի եղած ըլլային, չէ՞։ Ամերիկայի մէջ երբ 5 տարին կ'անցնի եւ green card-ով կրնանք գալ, ալ առիթը կ'ունենանք որ տեղացի ըլլանք։ Չէք խորհիր որ 400 տարի վերջ ալ պէտք է որ իրենք եգիպտացի ըլլային այլեւս։ Դարեր ապրած են հոն, բայց ոչ։ Աստուծոյ մեծութիւնը, Աստուած իրենց Աստուած ըլլալը տակաւին պահած էին, եւ ատիկա բանալին է մեր ալ Տէրոջը ճամբաներուն մէջ քալելը, մեր ալ սպասելը որ Տէրը տեսնենք գործէ մեր կեանքի մէջ, իր զաւակները ըլլալու ետեւէ պիտի ըլլանք, շարունակենք ատիկա ընել։ Այս երկուքը Աստուծմէ վախնալով չմեռցուցին զաւակներ, տղայ մանուկները։ Եւ հետաքրքրական է, կանչեց եւ ըսաւ. «Ինչո՞ւ իմ հրամանս չէք կատարեր»։ Կը տեսնէր որ տակաւին կ'աճին եւ կը շատնան, տարիները կ'անցնէր, տղայ մանուկները տակաւին ողջ են։ Անոնք ալ բացատրեցին, ով փարաւոն, ըսին, եբրայեցի կիները տարբեր են ուրիշներէն։ Երբ որ կ'երթանք, պիտի զաւակ ունենան, արդէն մենք չի հասած անոնք կը ծնանին արդէն։ Եւ տղամարդ ըլլալով փարաւոնն ալ այն ատեն ի՞նչ գիտէին ծննդաբերութեան ատեն, հաւատաց անոնց, I guess, որ իրապէս այդպէս կ'ըլլայ, շուտով կը ծնին, չեն հասնիր այս մանկաբարձերը որոշելու աղջիկ է, տղայ է, մեռցնելու համար, ուրեմն անցուց, հաւատաց անոնց ըսածը։ Ուրեմն նոր օրէնք մը հանելով կ'ըսէ եգիպտացի ժողովուրդին. «Եթէ տղայ մանուկներ կը տեսնէք հրեայ, Նեղոս գետը նետեցէք, թափեցէք, մեռցուցէք այդ ձեւով, վերցուցէք»։ Երեւակայեցէք ինչ հրաման։ Եւ Աստուծոյ խօսքը թէպէտ չ'ըսեր որ քանիներ, հազարաւորներ այդ ջարդի մէջ, բաժին ունեցան, բայց օրէնքը ատպէս եղաւ։ Եւ ատոր մէջէն ալ Աստուած իր գործը ընելով առիթը տուաւ, որ Մովսէսը տղայ մանուկ մը ծնի։ Եւ Աստուած, Աստուծոյ խօսքը այս նախադասութիւնն ալ կ'ըսէ իբր, այդ երկու իբր դայեակները, կրնանք ըսել, նոյն ատենը իրենց յաջողութիւն տուաւ, քանի Աստուծոյ հաւատացին, եւ կ'ըսէ, իրենց տուներ շինեց։ 21-րդ համարի մէջ Աստուած մանկաբարձերուն ընելիքը, քանի որ անոնք այդպէս իրեն հաւատարիմ գտան, եւ ժողովուրդը շատցաւ, խիստ զօրացաւ, եղաւ որ մանկաբարձերուն Աստուծմէ վախնալուն համար Աստուած անոնց տուներ շինեց։ Ինչպէս Աստուած անոնց կը շինէ, բայց իր գործը կատարեց, հաւատարիմ գտնելով, առաջնորդին, թագաւորին, փարաւոնին մտիկ չընելով։ Եւ ասոր վրայ Եգիպտոսի ժողովուրդին հրամայեց, որ մեռցնեն։ Բայց Մովսէս կը ծնի։ Հետաքրքրականը ատ է, որ փարաւոն խորհեցաւ՝ տղայ զաւակներուն մէջ վտանգ կայ, պէտք չէ անոնք ապրին։ Աղջիկները այդչափ վտանգաւոր չեն, հաշուեց ինքը, բայց նայեցէք, չի խորհեցաւ ինքը, որ մանկաբարձերը իրենք կիներ էին, իրենք ազատեցին զաւակները։ Չի խորհեցաւ, որ այդ հրեայ կին մըն էր, որ Մովսէսը պահեց, Մովսէսի մայրը դրաւ զանիկա պզտիկ կողովի մը մէջ, եւ այդ Նեղոս գետը, որ մահ պէտք է, շատեր ատոր մէջ մեռած էին մանուկներ, այդ գետին մէջ դրաւ Մովսէս մանուկը, որ ազատի։ Հրեայ աղջիկ մըն էր, որ գնաց, երբ փարաւոնի աղջիկը գտաւ Մովսէսը, Մովսէսի քոյրը գնաց եւ իրեն ըսաւ. «Մայր մը բերեմ, որ կաթ տայ անոր»։ Աղջիկ մըն էր, որ փարաւոնի աղջիկը, փարաւոնի աղջիկը ազատեց Մովսէսը, գիտնալով որ հրեայ է, եւ իր զաւակը ըրաւ, պալատին մէջ մեծցուց, հակառակ փարաւոնի հրամայած պատուէրներուն։ Ինքը խորհեցաւ տղաքը վտանգաւոր են, աղջիկները գործեցին իրեն դէմ։ Աստուած քայլ առ քայլ իր ծրագիրը, իր ապահովութիւնը, ինչ որ էր, կատարեց։ Ո՞ւր էիր, Աստուած, կը համարձակինք նոյնիսկ հարցնելու ատիկա։ Աստուած ներկայ է, երբեմն կը գործէ վարագոյրին ետեւէն։ Կ'ըսենք behind the scenes, վարագոյրին ետեւէն, անոնք որ թատերգութեան այդ գործերուն մէջ եղած են, գիտեն, այնտեղէն կու գայ այս նախադասութիւնը։ Ետեւի աշխատողները շատ անգամներ աւելի կարեւոր կ'ըլլան։ Կը պատրաստեն բեմը, կը պատրաստեն կահկարասիները, ինչ որ պէտք կայ, ամէն բան կ'ընեն, բայց վարագոյրին ետեւէն։ Միայն առջեւէն խաղցողները, դերակատարները, իրենց համարները, բառերը գոց պիտի գիտնան եւ իրենց գործը պիտի ընեն այդպէս, բայց մնացած գործը ետեւէն կ'ըլլայ։ Աստուած իր գործը կը կատարէր, ապահովութիւն կու տար եւ Մովսէս շիտակ ժամանակին ծնաւ։ Այո, Յիսուսի պէս հրեշտակները չաւետեցին, որ փրկիչ մը պիտի ծնի։ Այո, երազի մէջ կամ հրեշտակը երեւնալով Մովսէսի մօր, հօր, այդպէս չեղաւ, ինչպէս Յիսուսի պարագային եղաւ, բայց Մովսէսն ալ իբր փրկիչ մը ծնաւ այդ ատեններու մէջ, ուր բոլոր տղայ մանուկները պիտի մեռցուէին։ Ո՞ւր էր Աստուած։ Աստուած իր գործը կը կատարէր, բայց չէինք տեսներ։ Ինչ որ վերջը Աստուած իրական գործի անցաւ, մորենիին այդ պատմութեան մէջ կրակով Մովսէսի երեւցաւ եւ խօսեցաւ, սկսանք տեսնել իր գործերը։ Ետքը հարուածները, որ բերաւ Եգիպտոսի, այդ 10 պատիժները գործեց տեսանելի կերպով Աստուած ետքը։ Ձիւնով, ամպի սիւնով, օրուայ ընթացքին, կրակի սիւնով, գիշերները առաջնորդեց ժողովուրդը երեւելի կերպով։ Կարմիր ծովը բացաւ մեծ հրաշքով, երեւելի կերպով։ Այո, Աստուած այդպէս կրնայ գործել, բայց Աստուծոյ գործելակերպը աւելի լուռ կերպով է։ Ետեւէն աշխատելով է։ Քեզ եւ զիս պահելով, մեզ առաջնորդելով, մեր կեանքի դժուար պարագաներուն մէջ լուռ կերպով մեզի հետ ըլլալ է։ Աստուած այդպէս կը գործէ, ինչպէս նաեւ հոս։ Ժողովուրդը պիտի ուզէին, որ Աստուած քիչ մը աւելի կանուխ շարժէր։ Իրենք գերութեան չերթային։ Ժողովուրդները բռնի կերպով գործածեց փարաւոնը։ Ամէնն ալ օրական ինչ աշխատանքի տակ գերի դարձան։ Այդ Յովսէփի սերունդը, որ փարաւոնի երկրորդ տեղէն սկսած էր, ինչ հարստութիւն դիզած էին, ինչ յաջողութիւն եւ բազմութիւն եղած էին, ահաւասիկ հիմա գերի դարձած են։ Եւ Եգիպտոսի ամենամեծ շէնքերը, պիրամիտները, ուրիշ տեսակ կառավարական շէնքերը իրենք կը շինէին, ամէն բան, կ'ըսէր Աստուծոյ խօսքը, բռնի կերպով կ'ընէին։ Ո՞ւր էիր, Աստուած։ Կ'արտօնես, որ այդպէս ժողովուրդը մինչեւ հոն հասնի, բայց Աստուած իր կերպով կը գործէ, լուռ կերպով կը գործէ, մեզի հետ կը գործէ։ Կրնայ ըլլալ մեր աչքերով չենք տեսներ, բայց Աստուած հոն է, մեզի հետ է, որչափ ատեն որ իրեն կը պատկանինք, որչափ ատեն որ այդ երկրի ժողովուրդներուն պէս մենք ալ չենք խառնուիր, եգիպտացի ըլլալով չըլլար, իրենց Աստուածը պահեցին, հաւատացին անոր, անոր վախը իրենց վրայ աւելի կարեւոր եղաւ, քան թէ ժողովուրդին փարաւոնի հրամանները, իրենք հաւատարիմ կեցան։ Երբեմն հաւատքի աչքերով, հաւատքի ականջներով պէտք է լսենք Աստուծոյ։ Աստուած հոն է։ Կարեւորը դուն կը հաւատաս, կարեւորը դուն պատրաստ ես լսելու իրեն, կարեւորը դուն պատրաստ ես տեսնելու այդ գործերը, որ կ'ընէ կեանքիդ մէջ, առանց մեծ ցոյցեր ընելով, առանց մորենիի մէջ կրակով այրելու, հապա լռելեան կերպով, ինչպէս հոս ըրաւ, շարունակեց անոնց հետ ըլլալ, յաջողութիւնը տալ, իրենց փրկիչ մը տալ, պատրաստութիւնը, որ ազատէ իրենց այդ գերութենէ, եւ Աստուծոյ ներկայութիւնը լուռ կերպով հոն էր։ Հետաքրքրական օրինակ մը submarine-ներու, սուզանաւներու այդ կեանքէն, որ ջուրերուն տակ զինուորական սուզանաւները կը պտըտին, ջուրերը կը քննեն եւ իրարու թշնամի ուրիշ երկիրներէն նաւերու, սուզանաւներու եղած տեղերը կը գտնեն, կը ջանան իրարմէ փախուստ տալ։ Այդ բոլորը կը պատահի ականջով լսելիք sonic կերպով։ Օրինակը այնտեղէն կու գայ։ Եւ բոլոր հսկայ սուզանաւը, որ քանի հարիւր մէջը զինուորներ կ'ըլլան, նաւաստիներ կ'ըլլան ջուրին տակը, մէկ անձ մը իր ականջները դրած speaker-ները, դուրսը մայքրոֆոններ կան սուզանաւին վրայ, մտիկ կ'ընէ։ Իր գործը լման օրը, հաւանական է կը փոխուին ամէն ժամը, մի քանի ժամը մէյ մը, իր գործը դուրսի ջուրին մէջ հազարաւոր ձայներով, որ կայ, ձուկեր կ'երթան կու գան, ինչեր կը պատահին, ինքը պիտի լսէ ուրիշ սուզանաւի մը ձայնը, միայն ականջի ձայնով։ Եւ կը խորհիք թէ կը որոշեն զինուորներ, որ ականջնին սուր ըլլայ։ Այդպէս չէ, բնական ականջի զօրութիւնը ըլլալ կը բաւէ։ Եւ բոլոր նաւին որոշումը captain-ը կ'անցնէ, եթէ այս զինուորը ըսէ, որ աջ կողմէն ձայն մը կու գայ, որ բնական ձայն չէ, հաւանական է ռուսական սուզանաւ մը այդ կողմէն դէպի հոս կու գայ, իրենք իրենց ընթացքը կը փոխեն, ուրիշ տեղ կ'երթան։ Իր գործը լսել է այդ ձայնը, միւս ձայներուն մէջէն։ Մեր հաւատքի ձայները, ականջները, որչափով պատրաստ են Տէրոջը ձայնը լսելու։ Անի հոն է։ Տէրը մեր կեանքի մէջն է։ Հաւատարիմ իրեն կ'ապրինք, բայց երբեմն մենք երեւելի հրաշքները կ'ուզենք։ Կ'ուզենք, որ այսինչ բանը մեծ կերպով, յաջողութիւնով, հրաշքով անցնէ, ուրիշ մէկը, որ շատ չենք սիրեր, զարնէ անի մէջտեղէն վերցնէ, ուրիշ գործ մը, որ քիչ յաջողութիւն կայ, major յաջողութիւններ, գումարներ մեր ձեռքը անցնի, կ'ուզենք երեւելի կերպով Աստուած աշխատի, բայց Աստուած լռելեան կերպով կ'աշխատի։ Կ'ուզէ, որ մենք մեր բնական ականջներով, հաւատքի մաքուր ականջներով զինքը լսենք։ Յիսուս քանի անգամներ ըսաւ. «Ան որ ականջ ունի, թող լսէ»։ Մասնաւոր ականջ մը պէտք չկայ ատի զօրաւոր ունենալու, պարզապէս մաքուր, հնազանդ ականջ մը Աստուծոյ ներկայութիւնը զգալու, Աստուծոյ քեզի հետ ըլլալու, Աստուծոյ ձայնը լսելու։ Եւ Աստուած երբեմն ալ կը կառավարէ մեր վիճակները ուրիշ անձեր ղրկելով, օգնելու, մեզ առաջնորդելու, իր ձայնը, կամքը մեզի յայտնելու համար։ Ինչպէս այս պարագային ալ այս դայեակները, որ Աստուծոյ համար գործեցին եւ օգտակար եղան Աստուծոյ կամքը կատարելու մէջ, մեր ալ կեանքի մէջ այդպէս կ'ըլլայ։ Կարեւորը մենք հաւատարիմ գտնուինք Աստուծոյ։ Աստուած հոն է մեզի հետ տեսնուելու համար։ Օտարութեան մէջ, մինչ փորձութիւնները մեր չորս կողմը մեզի կ'ուզեն, որ իրենց պէս ըլլանք, այլեւս 10 տարի է, 20 տարի է հոս ենք, գոնէ տեղացի ըլլանք։ Տակաւին ինչո՞ւ իբր օտար, եգիպտացիները այդպէս էին մնացած իրենց հաւատքին վրայ, օտարութեան մէջ, բայց չէին եղած եգիպտացի։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք ալ հաւատարիմ ըլլանք մեր հաւատքի մէջ իր վրայ, նոյնիսկ եթէ մեծ տեղերէն, կառավարութիւններէն, անոնք որ մեզ վրայ կը կառավարեն, մեզ կը համոզեն, որ իրենց պէս ըլլանք, հաւատքը թողունք, Տէրը մոռնանք, վազ անցնինք, քանի որ միշտ կու գայ հարցումը. «Ո՞ւր ես, ով Աստուած, ո՞ւր ես, ով Աստուած»։ Տէրը կ'ուզէ, որ հաւատարիմ գտնուինք, կ'ուզէ, որ տեսնենք զինքը, գտնենք զինքը, մինչ փնտռտուքի մէջ ենք։ Մեր մանկութեան խաղերէն ալ աչխփուկի խաղը կար, կը յիշէ՞ք, hide and seek-ը, որ կը խաղայինք մեծերով, պզտիկներով, մէկը իրենց աչքերը կը գոցէր եւ կը սկսէր համրել, մինչ միւսերը ամէն տեղ կը վազէինք պահուըտելու համար։ Հետաքրքրական էր, երբեմն ան որ աչքը կը գոցէր, կ'ըսէինք. «Պատրա՞ստ էք»։ Եւ մի քանի բարի զաւակներ, երբ որ «այո» կ'ըսէին, «պատրաստ ենք», հիմա կը լսէինք ձայնը ուրտեղէն եկաւ, right? Մէջտեղ կ'ելլէր, որչափ ալ բացատրէինք անոնց, որ մի ըսեր, ձայն մի հաներ, բայց կ'ըսէին այդպէս եւ կը գտնէինք զիրենք։ Կը խորհէինք, թէ խաղին նպատակը չի գտնուիլ էր։ Եթէ չէիր գտնար մէկը, ատի շատ լաւ։ Ընդհակառակը, եթէ իրական խորհէիք, ուրախութիւնը բուն խաղին ատիկա էր, որ գտնուիս։ Փնտռողը գտնէ, դուն հոն ես, դուն հոն ես, դուն հոն ես, գտնուէինք, ատոր մէջ ուրախութիւնը կայ։ Մէկը ըսած է, կարծես թէ Աստուած հոն է, եւ երբեմն կոկորդը կը մաքրէ, որպէսզի զինք լսենք հոն է։ Երբեմն ալ եղած է պարագաներ, երբ որ չարութիւն մը կ'ընէինք կամ բան մը կ'ընէինք, որ պէտք չէ ընենք, եւ մեր հայրը կամ մայրը հոն կեցած կ'ըլլար, պէտք չունէր ձայն հանելու, ըսելու։ Միայն կոկորդի ձայնը եթէ հանէր, կը գիտնայինք, որ հոն մէկը կայ, մեզ կը դիտէ։ Աստուծոյ վիճակն ալ ոչ թէ պահուըտելու ետեւէ է, կ'ուզէ, որ գտնենք զինքը։ Առտուանց փնտռողը կը գտնէ Տէրը։ Տէրը պահուած չէ, կրնայ ըլլալ լուռ կերպով կ'աշխատի, բայց մեր կեանքին մէջն է։ Եւ թէպէտ մեր չորս կողմը փարաւոններ ըլլան, թագաւորներ ըլլան, որ մեր վնասը կ'ուզեն, մեզի կ'ուզեն գերութեան տանիլ, մեր ունեցածը մեր ձեռքէն առնել, մեր յաջողութիւնները խլել, այդ վիճակներուն մէջ չըսենք, թէ «Ո՞ւր ես, ով Աստուած», հապա գիտնանք, թէ Աստուած հոն է։ Աստուած հոն է, կը կառավարէ մեզ, մեր ետեւէն կ'երթայ, մեր առջեւէն կ'երթայ, պատրաստութիւնները կը տեսնէ, ինչպէս հոս ալ ժողովուրդին, մինչեւ 400 տարին ալ անցաւ, մինչեւ այդ ատենը եղաւ, նոյնիսկ երբ որ տղայ մանուկները պէտք է որ բոլորը կամ մեռցուէին, կամ Նեղոս գետը նետուէին, Աստուած Մովսէսը ղրկեց։ Եւ Մովսէսը չմեռաւ, ողջ մնաց։ Փարաւոնի աղջիկը զինքը ազատեց։ Շատ դիւրութեամբ այդ գետին մէջ կրնար տեսնել, որ ասի ալ եբրայեցի, կ'ըսէ, գիտցաւ որ եբրայեցի էր, դիւրութեամբ այդ կողովը կրնար դարձնել այսպէս որ մեռնի, իր հօրը հրամանը եղած էր այդպէս, բայց Աստուած արտօնեց որ անիկա ալ փրկուի։ Իր տան մէջ, փարաւոնի տան մէջ մեծցուի, որպէսզի փրկիչ ըլլայ Իսրայէլի ժողովուրդը դուրս հանելու։ Աստուած կեանքիդ եւ կեանքիս մէջ կայ, կը գտնուի։ Կարեւորը մենք իրեն զաւակներ ըլլալ շարունակենք հաւատարիմ կերպով, հնազանդ կերպով, լսելու իր ձայնը, հաւատքի ականջներով, որպէսզի մեզ առաջնորդէ, մեզի հետ ըլլայ մինչեւ վերջը։ Տէրոջը փառքին համար։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը ամէն մէկուս։ Ամէն։ Երգ մը կայ որ կ'ուզենք երգել, «Մի վախնար ինչ որ պատահի, Տէրն քեզ պիտի հոգայ»։ Երգենք միասին։ Ով սիրելի Հայր, կը հաւատանք, որ դուն գոյութիւն ունիս։ Կը հաւատանք, որ դուն կաս հաստատուն վէմ մեր կեանքերուն մէջ, ըլլայ ատիկա անհատական կեանք, ընտանեկան կեանքը, մեր ազգին կեանքին մէջ։ Ով Տէր, այսօր կ'աղօթեմ, որ Այդ մեր հոգեւոր ականջները, մեր հոգեւոր կեանքը, որ արթնցած է քու մէջդ, Սուրբ Հոգին մեր մէջ, նոր քաջալերութիւնով մը մեր մէջ գաս, որ կեանքի ամէն պարագաներու մէջ գիտնանք, որ դուն մեզի հետ ես, դուն մեզի կը հոգաս, դուն մեր առջեւէն կ'երթաս, մեզի ճամբայ կը պատրաստես։ Կարեւորը մենք հնազանդութիւնով, քու պատուէրներդ պահելով, քու խօսքդ մտիկ ընելով, քեզի զաւակներ ըլլանք։ Հնազանդութիւնով հետեւինք քեզի։ Շնորհէ մեզի ատիկա, Տէր, այսօր։ Մինչ այստեղէն կ'երթանք, թեւերդ մեր վրան ըլլան։ Պահէ մեզ, պաշտպանէ մեզ, մանաւանդ մեր հոգեւոր կեանքերը, որպէսզի ինչ որ մեր չորս կողմն են, անոնք մեր վրայ չյաղթեն, չիյնանք, վազ չանցնինք, չյուսահատինք, քեզ չթողունք, հապա ամէն բանի մէջ միշտ քու ետեւէդ երթալով մեր Տէրը, մեր Աստուածը ըսենք քեզի համար։ Եւ հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը եւ Սուրբ Հոգւոյն քաղցր հաղորդակցութիւնը մեր ամէնուն հետ երթայ։ Ամէն։